أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Араб дарсида нилъеца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалъе баян букӀана кьола. Дуца рекӀелъ Аллагь цӀуне, Аллагьас мунги цӀунила. Гьединго дуца рекӀелъ Аллагь цӀуне, бищун дуе хӀажатаб къоялъ дуда Аллагь ватила. Гьединго цо кӀвар бугеб бакӀалги рицана нилъеца, гӀолохъанаб заманалъ, жеги хӀавадаго ругеб мехалъ нилъеца нилъерго гӀакълуги цӀунанахъа, гьединго нилъерго рагӀинги хӀарамаб жоялдаса цӀунани, бихьулеб бералги нилъеца хӀарамаб жоялдаса цӀунанахъа, кӀудияв гӀураб мехалъги кӀодолъидалги Аллагьас гьел вугби дур цӀунила сах-саламатго. ГӀакълуги хисичӀого букӀина, рагӀиналъеги щибниги нукъсанлъи ккеларо, цинги берзул канлъиги дагьлъиларо хӀарамаб жоялде балагьичӀони. Гьеб хӀарамаб жоялде балагьунгутӀи, гьеб жо кӀудияб цо кӀвар кьезе кколеб жо бугоха. Жакъа къоялъ нилъеда бихьула, дуниялда тӀад чан батӀаяб препарат бугеб баккула хӀукуматалъ. Бихьиназул бихьинлъи цӀуниялъеги, шагьват цӀикӀкӀиналъеги хӀалтӀизабизе. Амма бищун кӀудияб гӀилла буго гьадаб жо инсанасул дагьлъи, дов бихьинчиясул бихьинлъи нахъе кке бер цӀунунгутӀиялдаса. Бер цӀунарав чиясул гьагъаб жо букӀунарила букӀуна хъван. Аллагьасукьа хӀакъикъияб куцалъ лагъ хӀинкъанаха, Аллагьас кинабниги жо тӀамулила досухъа хӀинкъизе. Амма лагъ хӀинкъичӀеб мехалъ доб Аллагьасухъа, Аллагьас дов лагъ тӀамулила щибаб жоялъухъа хӀинкъизе. ХӀинкъиялъул мурадги нилъеца цебе бицун анаха, кинавниги вугби магӀсияталдаса, Аллагьасе мунагь гьабиялдаса цӀуни. Гьединго мун нахъвилълъинги дуца гьел вугби хӀалтӀизе гьариги Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталъе. Гьединго доб хӀадисалда жаниб букӀараб: дуца гьарулеб мехалъ, гьаре цохӀо БетӀергьан Аллагьасде. Гьари букӀуна кӀиго батӀаяб. Цо букӀуна Аллагьас жиндир гӀадат билълъанхъун халкъалъул кверщалихъе кьечӀеб, гӀелмуялъул бичӀчӀи букӀа доб, рекӀелъе лъолеб иман букӀа, цинги гьединго витӀараб нухалъ тӀовитӀи, Аллагьас кьолеб тавфикъ, алжаналде лъугьин, гьел жал гӀадамасдасан гьаруларо. Гьаризе бегьизеги бегьуларо. Амма букӀуна цо-цо жо ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго гӀадат билълъанхъизабизе халкъалъухъе кьолеб кверзул махщел букӀа, дуниялалъул боцӀи-мал букӀа, цинги гьединго цоги кумек хӀажат букӀа нилъеца цоцаде гьаризе. Ай, гъоб Аллагьас сабаблъун буго дуниялда жиндирго гӀадат билълъанхъизабизе. Гьелцинги тӀубанго цохӀо кинабго жо Аллагьасде гурони гьаругейила абураб магӀна долъ кьоларо. Гьаризе нилъеца Аллагьасде гьарула дов. Амма Аллагьас лагъзал гьарун руго сабаблъун. Мисалалъе, цо пуланаб хӀакимчиясде цере инелде нилъер хъулухъ тӀубазе. Нилъеца БетӀергьан Аллагьасде гьарила: БетӀергьан Аллагь, гьаб амру, гьаб иш дие бигьа гьабе, дица гьаб тӀубазеги дие кумек гьабе, БетӀергьан Аллагь. Гьеб мехалъ ина цинги доре, Аллагьас досул доб ракӀ хӀеккинабун, нилъее хадуб гъолдаса бигьалъи букӀине. Гьединго дуниялалъул боцӀи-малги хӀажалъараб жо Аллагьасде гьарула нилъеца: БетӀергьан Аллагь, дуца дие боцӀи-мал хӀалалаб цӀикӀкӀинабе. Дида тӀад бугеб налъи бецӀизеги, Аллагь, дуца дие кумек гьабе. Амма гъодинги абун, мун чӀеларо цо Аллагьасул рахъалъан зодисабихъе дуе боцӀи-мал бортун бачӀинегӀан. Аллагьас доб жо сабаблъун ккезабула цоги бокьараб лагъ тӀамун дуе кумек гьабизе. Гьагъадинанго нилъеца кумек тӀалаб гьабулеб мехалъги, Аллагьасде гьарулеб мехалъ, лагъасе бищун рекъараб жо буго дурго гӀубудият, лагълъи нилъер Аллагьасе бугеб доб загьир гьабизе, хӀелизе, Аллагьасе мунго гӀодовегӀан вихьи, Аллагьасе доб гьарулеб мехалъ. гьаб хӀадисалда жаниб гьединго нилъее бачӀана, тӀубараб уммат данделъаниги, цо сундалъун бугониги дуе пайда гьабизейила абун, лъиданиги, щибниги жоялдалъун дуе пайда гьабизе кӀоларо, Аллагьас дуе хъвачӀеб жо бугони. Гьединанго тӀубараб уммат данделъаниги, толарин нижеца дуе зарал гьабичӀогон, дуе сундалъун бугониги, лъида бугониги зарал гьабизе кӀоларо, Аллагьас дуе доб зарал хъван гьечӀеб мехалъ. Аллагьас бокьараб сабаб рекъезабула дуе хъвачӀеб зарал дуе ккунгутӀизе. Зуннунил Мисрияс бицунеб буго, цо нухалъ жив вукӀанила Нил гӀуралъул рагӀалда. Жинда бихьанила довацин доб гӀанкъараб бачӀина, скорпион. Дов чӀвазейила жив вортараб мехалъ, дов тӀуранила жиндаса. ТӀуризеги тӀун доб Нил гӀуралде жанибеги лъун, доба букӀараб цо къойкъалъул гьаб гьодидеги харун чӀанила гъоб. Гъоб къойкъги анила цинги довги бачун доб Нил гӀуралъул доб цо рагӀалде. Добеги ун, долъул доб мугъалдаса рещтӀунеги рещтӀун, доба вукӀуна цинги кутакалда гъваридго мехдун, лъавдаса ун гӀодов ккарав чи. Гьанже досде хӀанчӀизе бачӀинабги борохь, гьагъалде дандеги бекерун гьаб гӀанкъаралъ дода тӀад речӀчӀула гъоб. ХӀанчӀизе толаро дол лагъасда. Цинги дол цоцалъ ран гьагъаб жо рагӀараб мехалъ, гъов туркӀун ворчӀула. ХӀинкъодго цинги палтӀун гьагъадинангиян ворчӀула, досие бицуна цинги Зуннунил Мисрияс жиндаго бихьараб хӀикмат Аллагьасул. Дов чияс цинги къулун бетӀер гӀодобегун, Аллагьасде абула, Аллагьасдехун хитӀаб гьабула: «Я БетӀергьан Аллагьила, гьединан дуца цӀунанила дуе гӀасилъарав жив гӀадинав лагъ». Гьекъонлъида хадув вукӀаро. Кинилаха букӀинареб, БетӀергьан Аллагьас жиндего гӀибадат-тӀагӀат гьабулев лагъ кинила цӀуниларо. Гьагъадинанги гьабун цинги дос къотӀи кьола тӀокӀаб Аллагьасе гӀасилъулеб гӀамал жинца гьабиларин абун. Гьединго нилъеца БетӀергьан Аллагьасде гьарулеб мехалъ, жигиги нилъее гьаризе рекъараб букӀуна, бегьула инсанасе гьаризе жинцаго хӀакъикъияб куцалъ Аллагьасе гӀололъун гьабураб гӀамал васитӀалъунги ккун, доб гӀамалалдалъун гьаризе. Дуца хӀакъикъияб куцалъ Аллагьасе гӀололъун гьабураб. Гьелъие далиллъун бачӀун буго нилъее имам Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадисалда буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абула: «Цо лъабго чи вахъанила къватӀиве сафаралъ. Кутакалдаго къудрат тӀун цӀад байзе байбихьараб мехалъ, нохъолде жанире лъугьанила дов. Гьанже доб нохъолде жанир дов лъугьиндал цо кӀудияб гӀурул гамачӀ тӀаде гирунги бачӀун, гьагъаб къватӀире лъугьине гьагъаб нуцӀа, къватӀире лъугьине бакӀал бацула, къватӀире лъугьине кӀоларо дозда. Гьанже щиб гьабилеб лъачӀогон, гьаз абула цоцаде: „РачӀа нилъеца Аллагьасде гьарила щивас цо-цо гӀамалалдалъун нилъеца хӀакъикъияб куцалъ Аллагьасе гӀололъун гьабураб“». Гьанже тӀоцевесес гьабула дугӀа: «БетӀергьан Аллагьила, жиндир рукӀанила гӀажизал, кӀудиял, херлъарал эбел-эмен, живги гӀиял вехь вукӀанила. Жинца щибаб доб рехадаса рокъове щвараб мехалъ, рахьги босун, тӀоцебе дов чӀужу-лъималазе кьелелде эбел-инсуе кьолаанила. Гьанже цо сордоялъ жив доваги халалъун, гӀалхудагун, рокъове щведал жинда эбел-эмен регун ратанила. Дов регун ратараб мехалъ жив чӀанила дол рорчӀизаризе бахиллъун кӀвечӀогун дозда аскӀов, жиндир хӀатӀа-хадаги чӀун гӀодила ракъиялъха, дов ясги йикӀанила жиндир гӀодила. Кин бугониги, рогьинегӀан гьагъал эбел-инсуца берал рагьизегӀан жив вахъун чӀанила доб рахь кодобги ккун, тӀоцебе дозие кьун гурони кьеларила. Гьас гьарула: „БетӀергьан Аллагь, гьагъаб жинца гьабураб гӀамал хӀакъикъаталда дуе гӀололъун гьабураб букӀун батани, БетӀергьан Аллагь, нижеда тӀаса гьаб жо босе“. Цинги доб кьуруялъул цояб часть бортун жанибеги бачӀун, зоб цебе лъола. Гьанже кӀиаблесги гьарула: «БетӀергьан Аллагь, дуда лъалила кигӀан жиндир рокьи ккун, кигӀан жинде йокьун йикӀара жиндирго тухумалъул яс, гьасул яцгӀав йикӀуна гъой. Кутакалда долъухъ рокьиги ккун, кутакалда долдехун шагьватги цӀикӀкӀун, гьав уна гъолде аскӀове. Долъ абула, жинца мун жинде аскӀове къазе виччазе гьечӀо, жиндирго дов нафсаниял шагьват тӀобайзе, дуца жинде 1000 динар кьун гурони. Гьагъадинан гъодехун бугеб гӀишкъуялъ гьас данде гьабула доб 1000 динарги, гьебмехалъ уна гъоде аскӀове. Гъов кьураб мехалъги долъ аскӀове къазе толаро, гъолъ абула, мун Аллагьасукьа хӀинкъайила гьеб дуца гьабизехъин бугеб пишалдаса. Аллагьас лъураб шаргӀалъул нухалда гьеб гьабичӀогон, гьеб дуда ракӀал кколхъи гьабиялса. Гъодиналъ абураб мехалъ щибниги гьабизеги гьабичӀогон гъов уна цинги. Гьеб мехалъ дос гьарула Аллагьасде: «БетӀергьан Аллагь, гьагъадинаб гъоб мунагь жинца хӀакъикъаталда дуе гӀололъун тараб букӀун батанаха, жидее кумек гьабейила». Долъуцинги доб лъабго бутӀа, кӀиго бутӀаги бортула доб кьуру, доб ганчӀил добаса. Гьанже дол лъабабилесги цинги гьарула, жинцайила цо ужраги кьун хӀалтӀизе, мухьги кьун чи ккун вукӀанила, къотӀи букӀанила 3 сахӀ ролъалъуги кьун хӀалтӀизе. Гьанже хӀалтӀун лъараб мехалъ гьелде хӀажалъи гьечӀилан дов чияс босуларо дов. Дос дов босичӀеб мехалъ, дос дов бетӀергьанас, дов хӀалтӀу бетӀергьанас дов лъабабго кел, 3 сахӀ ролъалъул хьала цинги, гьагъалдасан бижараб ролъ бакӀаризеги бакӀарун бичун гъолде гӀи-боцӀи босула гӀемераб. Жигиги дов хьихьизе цо лагъги восула. Гьагъадинавги мехалъ цо чамалиго сон араб мехалъ, гьоркьоб заман араб мехалъ дов чи вачӀуна тӀадвуссун, доб мехалъ дов дуца жинде кьезе букӀараб дов ужра кьейилаги ан. Дос абула, доб ужралъухъ босараб, добги хӀалтӀизабун щвараб буго гьале гьаб гӀи-боцӀиги гьав гьеб хьихьизе тарав лагъги, гьел рачейила. Дов лъуна цинги гьасде тӀаделъизе, мун жинда тӀад велъанхъила вугев чийищила, жив махсароде кколайищила мунги. Гъос абула, гурила, босейила, гьеле гьеб бугила дур. Босун гъобгун гъовги уна. Цинги гьас гьарула Аллагьасде, доб жинца гьабураб гӀамал, БетӀергьан Аллагь, хӀакъикъаталдаги дуе гӀололъун гьабураб букӀун батани, гьаб балагь босейила жеда тӀаса. Гьагъадинанги абун тӀубарабго доб нохъо рагьула дозе. Гьагъадинаб букӀуна цо хӀакъикъаталдаги нилъеца Аллагьасе гӀололъун гьабураб гӀамал бугони, цинги гъодинан гьаризеги нилъее ихтияр кьола. Дов Юнус аварагас, гӀалайгьиссалам, дов ччугӀил ургьив вугеб мехалъ, Аллагьасде гьабураб дугӀа буго: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Гьеб дугӀа, гьеб тасбихӀ, гьеб зикру, гьеб гӀемер рекъараб букӀуна нилъеца дугӀа гьабулеб мехалъ хӀалтӀизабизе. Щив чи вугониги жинде тӀаде унти бачӀарав, жинца 40 нухалъ гьеб жо цӀалиларила Аллагьас гьесул доб унти нахъе иламун гурони. Нагагьлъун доб унтулъ дов хванани, Аллагьас шагьидасул ажру досие кьела. Нагагьлъун додаса дов унтиялдаса сахлъани, Аллагьас сахлъи хъван букӀун, кинабниги мунагьалдаса дов вацӀцӀалъила. Гьединго ургъел, пашманлъи, къварилъи, налъи тӀаде бачӀарав чиясги Аллагьасде гьарулеб мехалъ, лъабго нухалъ гьеб зикруги абун, гьеб дугӀаялдалъун гьарила Аллагьасде. Жегиги батула тӀахьада хъван, къаси сардилъ вахъун, тагьажудалъул какги бан, хадуб салам кьун хадубги суждалдеги ун 40 нухалъ гьеб «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», гьеле гьеб тасбихӀ, гьеб зикруги бачун 40 нухалъ, хадуб гьабураб дугӀа Аллагьас жаваб гьечӀогун теларила. Гьанже хутӀараб хӀадисалъул нилъеца хадусеб дарсида баян гьабила. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагь.